Halleluiah. Na tu kihua leh khatvei, sang naupangte a sianu na pawi lak pan nopna sak pen pawi uh gen un ci hi ci. Tunai a bel Khuado khawng nai tawh i te maw, lungdam bawl khawng a tuamtuam nai tawh i tak ciangin ah, tua naupangte na ngaihsun hi ci ahi ve. Kikum kei uh hi ci. Tua leh pawlkhatte na Zomi Nam Ni nuamsa, khat leuleu in ah lungdam bawl nuamsa, khat leuleu in ah Khuado pawi nuamsa ci, pil ci ei. Tua leh khat pen in ah a ci ding la ut lua i ciangah ngaihsun sun a bang ni gen hiam ci leh, pawi lak pana nop ka sak pen pawi pen, siamah, ka pu sih pawi mah nuamsa pen ing ci. A pu sih ni pen aman pawi sa e. Bangcia nuamsa ne na pu sih, bangcia pawi ci ne a ci leh, vok kigo, a phuk sui, sa kine gilvah nuam lua. Khuado pawi a sa sangin ah ka pu sih pawi a sa lim zaw ci mawk hi ci mawk ahi ve. Tua i ciangah tuni in ah i pawi bawlte, i annekte, i lam i diante, i kikhopte i tel hiam cih khat gen cian nuam ing. Tua ahih manin ahi naupang in ah a pu sih pen pawi a sa in ah pawi hi lo. Dah mahmah ni khawng pen aman pawi na sa, nuam na sa lua. Bang hiam cih amah lawm teng tawh na lamlam hi ve ne. Saphuk sui a na kidelhdelh hi ve ne. Tuni pu sih ni pawi a sa, gualnop ni a sa, lungdam ni a sa hih tano bangin tuni in ah i pawi bawlte, i lungdam pawi bawlte, i siate pahtawi bawlte, i nute pate ni pahtawi bawlte koi lamin i hi hiam? I minam ni pawi bawlte, i Khuado pawi bawlte koi bangin ah i bawl hiam? A khiatna le a deihnate i thei hiam? I theih kei a leh pen bang pawi suak ding hiam cih leh gualnop pawi suak ding hi. I tel kei a leh pen bang pawi suak ding hiam cih leh zunek pawi khawng suak ding hi. Nungak le tangval kicheng pawi khawng suak ding hi. Fashion show pawi khawng suak ding hi. A khiatna a lehpin a lengmang ding hi. Tua ahih manin ei tu hun in ah thu um mite, tapidawte, Jesu a umte i hih manin ah i pawi khempeuh in ah a thupi ah thu um mite tawh a kituak lai hiam cih pen tuni gen nuam ing. Amen. A telthak ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Topa kammal Lai Siangtho simna khat hong nei nuam masa ing. Kalawte a lian 2-na sungah a neu 16 le 17-na. Tua ahih manin annek tuidawn biakna pawite, khadet pawi le Sabbath ni tawh kisai-in kuamah in ngeina zuih ding bawl kei un. Hihte pen mailamah a hong piang ding nate lim hi lel a, ahi zongin tu-in a taktak ahi Khrih om ta hi. Topa'n i sim a kammal i tantek a ding a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin annek tuidawn, biakpiakna pawi, khadet pawi, Sabbath ni tawh kisai-in kuamah in ngeina zuih ding bawl kei un. Hihte pen mailamah a hong piang ding nate lim hi lel a, ahi zongin tu-in a taktak ahi Khrih a om ta hi, ci ahi ve. Nget ngut ah. Tua ahih manin ah sawltak Paul in ah Jesu a thupitsakna hi. Hih i Sabbath nite, hih i pawi tuamtuamte khempeuh in a gen nop in ah Jesu hong pai ding thu hi, Jesu i biak ding thu hi, Jesu hong tatna ding thu hi, Jesu hong gupna ding thu hi, Jesu hanga i lungdamna ding thute a gen kholkhol hi. Tun Jesu om ta hi, na na ci in ah. Tua manin ah ei thu umte'n ah ni thupi deuh nei i ve le. Zomite'n ah ni thupi deuh nei i ve. Judah-te'n ah ni thupi deuh nei ahi ve le. Minam khat peuhpeuh in ni ahite pen thupi deuh a kinei ahi ve. Tua ahih ciangah hih Kawlte ahi zong, a diak in Sente ahi zongin ah, dawi bia i cihte bangin ni i cih pen a ni mahmah bia ngiat uh ahi ve. Kha i cih zong a kha mahmah bia ngiat uh ahi ve. A ni le a kha biak ding hi lo in ah, a piangsakpa biak ding na hi zaw ahi ve. Halleluiah. Amen. A thupi in ah, tuni in ah, ahi a pawite khempeuh sangah i bawlna a hang, tua pen tuni in ah tawmkhat gen nuam hang. Mi pawlkhat in ah hong dong in ah, "Sia aw, hih i Khuado pawi i cihte, i minam pawi i cihte bang na ci muh hiam? Paihuai ding hiam, paihuai lo ding hiam? Piangthak khat va kihelhuai hiam, kihelhuai lo hiam? Lasa ding khawngin hong kisam leh ka pai diam? A gentehna in thugen dingin nang hong kisam leh na pai diam? Dotna. Bang gen thei ka hiam cih leh, kei lian pen ka hih leh Pasian thugen ding hong kisap leh pai hing. Pasian thugen ding tangialin hong kisap kei leh pai lo ding hing. Minam pawi ahihna a do hi lo, Khuado pawi ahihna a do hi lo. Ahi zong ka et khat om a, tua in bang hiam cih leh a leadership en hing ci ka hi ve. A kimakaih dan en hing ci ka hi ve. Gentehna in tua a makaite in ah bang lam sawm? Khuado pawi bawl, minam pawi, minam ni bawl. A makaite in ah bang lam thupisak? Ci le sa a uangsansak, nam hihna a uangsansak, a khengval a a bawl sawmte lakah pai sawm lo hing ci ka hi ve. A deuh in ah Pasian thugenna khawng a om ngiat lo, Pasian thu tawh kizawi tawn a i minam paipihna ahi nawn lote kei kihel lo ding hing ci ka hi ve. Tua pen eite kisuahtakna hi. Ki-a na cih theih om kei. Ahi zong nang lasa ding hong kisap a leh bang lasa ding hong kisam hiam? Zawl lasa ding hong kisam hiam? Gam lasa ding hong kisam hiam? Ahih kei a leh Pasian lasa ding hong kisam hiam? Ahih kei leh nang bang lasak sawm na hiam? Thupi e tua. Tua ahih manin ah khat, pawlkhat buai hi e. A siate in ah deih lo ve. Sia pawlkhat in ah hih minam pawi cihte pen pai lo ding pen a pawlpi mite kham ahi ve. Kei bang pai kei un zong ci keng, pai un zong ci keng. A pai lo zah dong dingin tua a pai nuam lo zah dong khami hong sa lo khol keng. Khami mahmah Pasian om nuamsa ngaungau leng hih ci le sa pawi cih khawng pen ut lo ngeungau hi loin, lunggulh ngeungau lo cih khat om e. Tua a kikhamte in ah hong dong thei e, bangci dan na ngaihsun hiam hong ci e. Ken bel tua a makaite tawh kisai hi ka cih mah banga hih i Khuado pen bang hanga ei Zomite in Khuado bawl? Biakna pan hong pai hi e. I tual biakna, i lawki biakna, i dawi biakna pan hong paito hi in ah, dawi i biak lai-a dawi tungah lungdam kohna hi ve le. An i lak, kum hong cing an khempeuh kila in ah, an teng kaikhop khit cianga i dawi i kum khat ai dinga lungdam ko a, dawite tungah biakpiakna, i lungdamna, Thanksgiving hi zazen ve maw? American ten Thanksgiving Day a cih dana, dawite tung i Thanksgiving Day Zomite in i neih ni thupi khat hi. Zong dawi pen en na kihta ngiat i pu i pate naw. Hih mual kuamah pau lo ding cih khawng pen dawi kihta uh hi ve. Ei pen bel dawi, ei zong tu dong mah kihta, ei bel Pasian kihta lo hi zaw. Dawi in Pasian kihta, en dawi kihta. A kilehbulh mang ngai dan hi ve. En Pasian kihta lo. Ai a en dawi kihta. Dawi in a Pasian kihta, ai anga ei hong kihta lo hi kawikawi. A taktaka Pasian zong i kihtak ding hi e. Kihta cihte neh ngam lo cih lam hi ken zong zahtak. Amen. ချစ်ကြောက်ရိုသေ e. ကြောက်ရွံ့ရိုသေ lo in ချစ်ကြောက်ရိုသေ mah ne, Kawlte pau cing zaw in ah. Tua hi cianga hih ni i cih khawngte pen tu hun a dingin kei ngaihsutna ah nidangin tual biakna sua, dawi biakna sua i zat hi ta leh tu lam in ah pen Pasian zia khat tawh hei thei leng deih ka hi ve. Pasian zia tawh koici hei ding i hiam cih leh tua pawite ah Pasian phatnate omsak ding. Tua pawite ah Pasian thu kigennate omsak ding. Tua pawite ah Pasian la kisaknate omsak ding. Hi thei leh worship khawng nei ding e. Kei khatvei Khuado a khuang gen kei ning in ah, a Khuado pawi uh hong sam e. Ka va tun leh amau pen biakinn dim phitphet in ah, tangval zukham teng a upate in ah a mailam hong hawl ahi ve. Zukham tangvalte sam ling thimthem, san thimthem, lim kisuai phoih e. San a mit khawng bang pen bel mitna lai sam lo, san gilgial e. Biakinn hah tun lo pawl hi ding ve. Khuado pawi bawl uh in ah gupkhiatna thu gensak kik uh ahi ve. Tua teng ka nasia taka hun man cianga thu ngetsak ek kai ve uh a. Ka lai sai. A manphat dan Khuado bawl veve ken tua manpha sang. Amen. Pawlkhatte leuleu Khuado koi dan hiam cih leh a Khuado ah e. Papite khangnote, khangnote gen vet lo aw. Papi nupite lam a kihelte, nupi papi tua a lam dingte, tuate nangawn in zu ne ahi ve. Cuai zai le zu hang hel un. I se. Zu san le cuai zai khawng hel in ah, am pian in ah, ka khawng ngai mai tang e, nuam sak e. Upa khawng hi ei. Bang ci ding? Khuado bawl, minam nite bawl, zu kham ta i upate. Minam ni hi ven ci ta. Ngaihsun vo leh. I minam ni pen, ei tapidawten, i bawlte, i lawki ngeina tawh bawl ta. Zukham pawi dana bawl. Upa pipite, sia pipiten tua ni-a zu ne mawk ai ve. A thudan khatah tua ni pen i himhim kimawhsak thei lo ding. A dawn nuam peuh dawn ding, kihahsawl lo ding. Cih dan khatah tua ni pen sikan om lo ni dana, suahtak ni dana ngaihsun maw. Hi zenzen lo. Tua hi ciangah pen tu lai-ah i Khuado pawi i cihte, i minam pawi i cihte, i biakna pawi i cihte khempeuh hi a nitara khat pen dau semsem ai ve kei muhna. Pasian deihna pan pial ai ve. Tua ahih manin ah Khuado pawi cih bang pen bel Pasian tung lungdam i koh pawi hi sak ngiat ding. Kei deihna. Amen. Zomite i Thanksgiving Day hi ding. I khanglui la teng khawng sa a, i dawi biakna la teng khawng sa a, tua no kikhamisak, kipiangthaksak, i minam vaite minam vai, minam ni khawng a, Khuado ni khawng a Pasian thu gen kul lo. Biakinn sungah na gen den kei ve vua. Pha zo tua zah. Hih pawi khawngah tuate khawng kisam dihdih lo. Suakta taka minam la sa ding, suakta taka minam vai taka lam ding. I pu i pa ngeina taka hi to ding, i pu i pa ngeina kemcing ding. A ci kei. A li vamvam zong pawlkhat om e. Pasian cih himhim pen a za thei lo pawlkhat om e. Guai, tuate bel a tamzaw ken kei piangthak het lo. Biakna makai hi inteh piangthak het lo. Pawlpi makai hi inteh piangthak het lo. A na sa mi mahmah mi pawlkhat na om e. Tua hi ciangin ah Pasian zia tak tawh i pawite a pai thei ding zong thupi sa ing. Tua hi ciangah tu lai-ah i Khuado pawite i paite i bangci pai? A tamzaw pen kisep pawi-a a pai hi hang e. Kisep numeite bang pen Khuado pawi-a ding ci a sam uh tangsak tek. A samte uh bawl, a mitmulte uh bawl. A zanhak zena hong kithawi uh hi ta Khuado pawi-a ding. A khedapte uh velvel zutzuat, a nikte uh. Tua a ding ci order pawlkhat bang tung man lo. A tekuei. I za zen. Kang kei. Zing cianga minam ni-a sulak ding e. Suaikhi neih teng ok. Khutbul neih teng bul. Muk sansak lela. Mitmul thuangsak theuthau. Phone khat tawh kingiu den kei. Mun khempeuh phone khat tawh kikau den kei. Lai si den kei. La kisate la love song. A kingaite khen lo ding. Ai, awt kei. A tuamtuam e, i uk dan mah tua. I mawk in ah. Tua hi ciangah pen Khuado pawi khawng pen i worship makai tata khawng na hawt thei lai e. Na sexy mahmah thei lai uh e. A phei khawng dawk cencen khawng a man khawng post thei mawk e worship makaite. Bangci nawn mawk, i gil khawng dawksak pen ban mawk. I Khuado pawi ni pen democracy ngah ni a tuat mawk. I tapidaw hihna in i minam hihna a zawh ding i zaw e guai. I minam hihna in i tapidaw hihna a zawh le lauhuai hi tai ve. Tua hi ciangah ei Zomite sungah pen ka lunghimawh pen bang hiam cih leh, tu hun in ah Halleluiah zong a ngeina in pai ta. Zukhamten zong Halleluiah a ci hi lel e. Zu ne kawm bangah amen ci a thawl le thawl a tawta uh ve. Ka gengen sia. Nasia taka la tomno khanlawhna la kisa. Ki-awng ziahziah ka veng vuah. Hih zah a lianga ka veng sung vuah khanlawhna la kisa. Lei kisik kei a kilam kei om khol lo ve. A kua hiam ci a kilunghimawh in ka ettek uh leh ka inn nuai uh a bongsaite. Hi zazen. Kim le pam a papi zukham tangval zukham teng tha ngah lua in a thu sung ngah nuamsa ing ci a lamna hi mawk e. Khanlawhna hi lo. Zukham. Ai a la tom lote sa uh tutphah bengte in beng. Tua hi ciah khuang kitum bang kei pung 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 sa kei lawmte pen sei dei kei e. Huai. I ngeina hi ta ei. La tomno sak i ngeina hi ta. Lam i ngeina hi ta. Zuphual ah zukham kawm a. Halleluiah. Amen bang ci zen. Tulai amen kizongsat dan tua dan hi maw. Khat pa bangin dawimangpa a cih leh khat in amen ci zen. Satan gilo a cih leh amen ci zen. Amen zong sang lua hi zen. Khat leuleu phone kiset in ah, hei, na pa si ei ci, amen, halleluiah. I dan hi ta ei, i dan hi ta ei, a dahhuai dan. I dan hi ta ei. Tua hi ciangah i tapidaw ngeina pen cik nawn lo hi ei. Cik sinsen nawn lo hi ei. Hi sinsen nawn lo. Kuate keng nawi zuak tawh kibang e. A pa in a sit cin tui tawm khah. A tapa in a phaude tuanna a sit cin tui a lang khah. A zuak dingte in sai-ah a puak cianga a sit cin tui na khah leuleu. A keng nawi a sit cia sai-ah a zuakna uah tui tawh khah leuleu. A tawpnate a kha lai vek. Keng nawi zong nam nawn lo. I tapidaw in ah Jesu nam nawn lo, Kha Siangtho nam nawn lo ve. Tua hi ciah i ni i khate, i Khuado pawite, i kumcin pawite, i sialsawm pawite ahi zongin ah, hih i minam nih pawite ahi zongin ah Pasian liatsakna ahi zat thei ding thupi sang ei. Amen. Gual nuamnuam a, model sulak nuam a pai sawm nai leh lauhuai. Na ni khoih pen cawngia phei ding, na puan tamman pen cawngia ding, na suai khih a gol pen mi va musak ding lela, na mawtaw hoih pen va thu phei ding lela, Khuado sim ding, sialsawm sim ding, minam nih pai ding nai leh thupi lo. Aw, i minam pen Pasian thupha hong piang minam hi e. Aw, Khuado thei a om, lungdam ko thei a om, cia a lungdam thei a pai ding nai leh, Pasian liansak a pai ding nai leh sia lo ve. Tua hi ciah ei Zomite sungah pen i Khuado i cih hih pawi pen minam Khuado om, khua Khuado om, khua Khuado cihte a khua a kido ai ve. Ei veng a bang en leng i vengte in ah khua Khuado nei uh ai ve. Ko khua bangin khua Khuado nei lo, bawl zo lo. Khua pawlkhat in a khua Khuado nei ai ve. Tua ciangah beh Khuado om lai ve le, Zomite sungah aw. Ei behte Khuado, zo Zangkong lam khawng bang taithulte beh Khuado. I za zen ah pasita teng makai. Dopmulte beh Khuado, phiamphu beh Khuado. A laisai. Pastor ten makai bawl ziahziah. Sia ci keng e. Ahi zongah ei a pen bang hiam cih leh, i Khuadote i bawl cianga ci le sa bawl pian i ve. Zola khawng sa in ah, thei lo kala lawmten zu na ne mawk e. Zu khawng na ne na, zu kham lua khawnga hawk guama a ciah lam ciah a kia bang om liang uh ai ve. Mawtaw accident bang om, cycle accident bang om zen. Khatten innkuan Khuado nei. Kei bang na ka sak mahmah ka veng ua Khuado, ka tangval cin lai khawnga Khuado bawl uh in ah, amau a hau deuh tengin bawl khawm in ah, ko a zawng innkuante khawng hong nusia uh in ah, hong sam lo in ah, khansa kai ve ka tangval cil khawnga. Hih Khuado pen thupi kei ei ci kai ve. Bang hiam cih leh amau a hau teng an nek khopna hi. Ai kei leh amau a beh tam teng an nek khopna hi. Amau innkuan tam teng an nek khopna hi. A innkuan tawmte, a beh tawmte, pawlpi ding a nei lote lungsim neu, neu gige e tua bang hun cianga. I lungsim neu e. Hong kisam lo tangial. A sumkhia zo lo maw bang, vai hong kideih lo maw bang maw, thei lo maw tawh. Ahi zong tu lamte ka et kikte tua bang a uk teng om nawn kei leitungah, simang gai tau. A uk lote pawl cian zaw sop lai. Tua bang na uk uh leh sipah nute hong ci zenzen keng. Ahi hang man lo ai takte hoih khol kei. A uk lo lawmlawm lo pa dah un. Na siaten pai ken hong cih ken kan pawlpi nai leh hah pai sawm kei ziau lel in. Lo. Hong ken ning ei. Tu kha sungah i pawlpi birthday bawl dih ve. Pawlpi tun kitamtam ai ve. Pawlpi tampi kitamtam. Bang hanga kitam hiam? Khuado bawlna khawng pan hi. Hih pawlpi a kitamna tektek pen Khuado pana kitam hi. Amau a khua un a khua na dodo mawk in ah, a tawpna ciang a zukham teng in ah, ei khua khat in pawlpi khat nei vai cih pen na kisutuan den. Hong gen den uh e siapa, ko ka khua makaiten tua hong gen den ve hong ci e. I upat amau zong a piangthak om, piangthak lo om ahih ciangah a tawpnate a zu ne pawl in zo in i pawlpi nidanga a kitam ahi. Khuado ahi hi aw. Na khuate tawh na kikholhkholhna lama ngaihsutna hoih lo nei ding nai leh lauhuai e. Tua Khuado na paina lama tangval lu le khat tawh kithei ding. Ai kei a le pasal lu le khat tawh kithei ding nai le. Ai kei a le bangteng hiam khat va kicawng ngia ding nai le. Savai taka va leng nai le kidop huai e. Tua ahih manin ah tuni in ah i pawi bawl dante a siam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Tuate a na kihel uh a le zong pilvang un. Thu ngen un. Khuado pawi bawlna pai na hiang thu ngen in. Kei bang nunglam Pasian thu gen ding hong sam ahih ciang pai ka hih ciang a, oi, la kisak takte khangno teng a mai a zukham teng hong lam maw. Lam kei, tuate bang hon khat si tai ve tuna. Tua bek hi lo in a nung lamah hon khat na kilai leuleu lai. Security ten zo lo ci palikte kisam. A tawpna ciangah puai manman loin, nungkum bel kei pai kena puai manman loin kikhaksakin ciahsak vilvel ai vekpi a. Cih khawng om e. Tua ahih ciangah ei pawlpite na pai uh a le zong pilvang un. Pai kei un la hong ci keng, pai un la hong ci keng. Ahi zongin pawi i cihte sangah thupi zaw pen bang hiam cih leh Pasian thu sungah nopsakna hi. Na tuntunna uh ah Pasian zia nei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Hih Judah ten zong pawi na nei. Judahte pawite pen bang pawi hiam cih leh Paisan pawi. Paisan pawi i cih pen Egypt gamah vantung miten zana Egypt bangkua khempeuh, sisan kitat lohna khempeuh, tano, ta pasal, a u pen ta a thahsak ni. Ta pasal note khat ta a thah ni. Zan. Israel tenah tuuno go a, ganno go a, pau bang lo ganno go a, sa a nek zan ahi. Tua ahih ciangah Passover i cih Paisan pawi kici. Tua zingsang hong tun lianteh Egypt pana pusuak khia uh ahi. Tua ahih ciangah kuate kipaisan hiam cih leh kongkhak kongbiang tunga sisan kitatte. Tuuno sisan kitatte, kelno sisan kitatte pen vantung miten paisan, tua pen Paisan pawi kici ahi. Tua khit ciangah Egypt paisan. Pasian i bawlsiat nading pan, vantung mite bawlsiat pan paisanna ngah. Egypt nusia a paikhiatna Paisan pawi. Nasia takinah tua pawi na bawl uh hi. Tua pen Passover pawi cin, Paisan pawi. Tua khit cianginah silngo sawh loh pawi ci sin uh a le. Ni sagih sung pawi na kham unah, ni sagih ni na siangthosak unah, tua silngo sawh loh pawi na nei uh ahi. Silngo sawh loh cihte an siangtho. I nuntakna sung pan an nin khempeuh hemkhia ding. I inn sung pan an nin khempeuh hemkhia ding. I veng i pam sung pan an nin khempeuh hemkhia ding. I nuntakna sung pan a siang lo khempeuh hemkhia ding. Tua teng khempeuh Jesu hansuah a kivui banga vui mang ding, sisak ding cihna hi. Tua ahih ciangah Judah tenah tua ni pen na lipkhap bawl mahmah inah silngo sawh loh pawi na bawl uh, unleavened bread cinah amau ah pawi na bawl uh. Judah te ahi. Tua khitteh gah masa pawi, a udi, first fruit pawi na nei uh ahi ve. Jesu a thawhkik ni etsakna. Tua khit ciangin amau Pentecost pawi cinah ni 50 a cin ni cih pawi na nei ve. En bang Pentecost pen tu donga lot ngah penpen. Ei Khristian tenah i zat sungah, Judah te i, Jewish te i zat sungah en i zat penpen khat pen Pentecost pawi hong suak kik ahi ve. Amau zat dan le ei zat dan kibang lo. Amau zat dan pen ni 50 cinna hinah ei a dinga bang pawi hong hi hiam cih leh Kha Siangtho hong pai pawi na hi ci ciat ahi. Amen. Pentecost ni a Kha Siangtho hong pai ahih takteh en Kha Siangtho hong pai ni pawi a na sang hi ve. Tua ahih maninah hihte khempeuh inah khiatna nei, a deihna nei vive, a hang om vive. Jesu etsakna vive. En vo hiah. Ei tapidaw ten zong pawi nei. Bang pawi nei? Good Friday pawi nei i ve le. Good Friday i cih bang? Jesu sih ni. Easter pawi nei i ve le. Easter pawi i cih bang? Jesu sihna pan a thawhkik ni. Tua khitteh pate ni, nute ni, pate pahtawi, nute pahtawi ni. Tapidaw ten nei. Siate pahtawi ni nei i ve. Tapidaw sungah i zat hamtang. Tua khitteh bang om lai? 3 December. Ahi, Mali khawng ten nei khol lo. Minam ten nei khol lo. Ei Zomi sungah kilim zat inah 3 December nei. En lungdam bawl muakna 3 December pen Sunday school khawng a kham tungah ei hong kilim bawl pia i cia en nei e. I kilim bawl e, 3 December. Tua khit ciangah bang om hiam cih leh Christmas. Christmas bang pen i pu Obama bangin a beisak nuam ngiat ahi ve. Amah Pasian nei lo ci ni in ah, amah pen hih mukmul saute, lukhu khute nam hi mawk ahih cianga, aman ah hihte pen phiatkhia nuam e. Tua cianga In God We Trust cih khawng pen lakkhia nuam ngaungau e amau. US khempeuh in tuate a thukim hi dek lo. Tua ahih cianga susia nuam e. Tua ahih cianga hih tengah lungdam bawl ni i cih pen bang, Jesu suah ni. Amen. Ei tapidawte in zong pawi nei i ve. Hih pawite in a khiatna nei vive i ve. Jesu hang vive a kibawl bek hi ei. Amen. Tua ahih cianga Jesu hanga lungdam bawl nei. Tua ahih manin an nek, tui dawn, biakna pawi, khadet pawi, Sabbath pawi, ni tawh kisai in kuamah in ngeina zuih ding bawl kei un ci ek mawk ai. Ultungsak kei un cihna hi. Uangsansak kei un. Tua sangin, Jesu sangin a thupi zaw in ngaihsun kha kei un. Ei bang pen tun Nipi ni kikhawm pawl hi ve. Sabbath ni kikhawm pawl om hi ve tapidaw sungah. A nu a thupisak pawl om, a ta a thupisak pawl om ci. To thum thupisak om, to khat thupisak om ci. Tapidawte i paizia i kilamdanna. Hih tengah ei pen Sunday phoih hi ve. Sunday i cih pen hih Zawmah khang pana hih Sabbath lamte i hong gel leh hih i tangthu a i et tak cianga pen Sunday i cih pen hih dawi bia mite na ni a biak ni na hi cih ciangin ni dawi a biak ni uh ahi ve. Ni pen Pasian cihna a biak ni uh pen Sunday ni na na hi ahi ve. Ahi zonga tua ni pen bang ni na hiam cih leh Sabbath zawh ni khat ni na hi na. Ei tua Sunday ahih mana ei Sunday ni a kikhawm hi lo ina, nungzuipite ina, nungzui Jesu a sih khit cianga Pentecost ni a nungzuite na Pasian biak a na kipat uh teh Sabbath ni in zong na bia a diak ina Sabbath ni khit a ni khat ni thawhkik ni, thawhkik ni ci vawh leh. Ei a pen Sunday ni hi lo in a taktaka thawhkik ni ahi ve. Tua hanga nidanga en Sunday ni ci lo, Nipi ni ci lo ina thawhkik ni pai ni ei, thawhkik ni hong tung dih ta ei ci ve. Thawhkik ni ahih mana Jesu thawhkikna a thupisaka nungzuipite na tua ni a na kikaikhawm in Pasian na bia uh ahih cianga tua ni pen hong pai toto ina ei a pen tua thawhkik ni pen i Nipi ni suak. In dawi biate Nipi ni tawh kitai ahih cianga tangthu a bel tapidawte a kithah tak cianga, Judahte a diakin a kithah tak cianga, Judah mi sung pana thu um mite na ko pen Sabbath tangte hi kei ung, ko pen thawhkik ni tangte hi ung a na cih cianga, tua thawhkik ni pen amau pau tawh ci leng Sunday ni tangte hi ung a na cih cianga, Sunday ni tang le Sabbath ni tang pen bawlsiatna na kibang lo in, Sabbath ni tangte na kibawlsia hi cia. Tu dong mah Jew-te pen a kibawlsia pen tu dong mah in en leng a gal a hau mahmah uh hi. Tu laitak bang pen zan deuh mah pen England ah mana, koite Manchester a Jew-te biakinn khat nasia taka hih lukhu khute khat ina va pai ina lampi a mawtaw tawh mi taih gawp ina a biakinn sung pen thau tawh maw bang tawh maw kap nuam hi ding hi ven. Ahi zonga security ten na khak man ina mi pen bel a si nih ci hi, li ci hi, bangzah ci a liam a lompi a om ahi ve. A sung a lut man le bel a za a simsi ding ci ahi ve. In amah pen palik ten na kap lum ina si ahi ve. In tua za a tu nangawn a zong hih i tazi lai cihte pen a kimudah a ki-ensan mahmah hi na. Tua ahih cianga a thupi ah Jesu a thupisak i hi ding. Amen. Halleluiah. A ni sanga Jesu a thupisak i hi ding. Tua ciang ei, aw, ei Nipi ni ci leng ni biate ci lo ding. Ei ni biate hi lo, Jesu thawhkik ni thupisakte. Amen. Tuni a hih biakinn ah i paina pen Jesu a thawhkikna hanga lungdamna, Pasian tungah i lungdamna, Jesu tung i lungdamna, Pasian hanga i lungdamna tawh amah bia dia pai i ve. Amen. Thawhkik ni kici na, aw, zingsang tho i cianga thawhkik ni kici in ci, ci mai hi lo. Jesu thawhkik ni ci vaw. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah Jesu thawhkik ni ah a lungdamte hi hang. Tua ahih man ni in khiatna nei hi ei. Tua ahih manin ah tuni in eite khempeuh in ah ni khat peuhpeuh a thupi in ngaihsun kei un. Hihte pen mailamah hong piang ding nate lim hi lel a, ahi zongin tu-in a taktak hi Khrih om ta hi. Khrih ahi Jesu om ta hi. Hong tanpa om hi, hong gumpa in hong honpa om hi. Amah thupitsakna tawh hih tengah Korintu masa a lian 10na a neu 31na bang ci. Tua ahih manin keimah in kong gen nop thu in na hih khempeuh uh ci ahi ve le. Na hih khempeuh uh ci sin ua le. Nekna dawnna ahi zongin Pasian minthan nadingin na hih un. Amen. Na hih khempeuh uh ci vo. Pasian minthan nading na hih un. Thu um mi hi ta, tapidaw hi ta i manin. Okay, good. I manin i hih khempeuh Pasian minthan nading a hih ding. Khuado pawi i pai le zong Pasian minthan nading hi ta hen. Amen. I minam liatsak kei kai luat lianga Jesu phawkmawh bawlna pawi hi kei ta hen. Amen. Tapidawte pen i hihna khempeuh ah Pasian liansak dingte, Jesu liansak dingte hi ngiat hi hang e. Halleluiah. Pasian thupitsakna tawh nuntakna pen Pasian in hong deih hi. Tua ahih manin tuni-in hih tengah om khempeuhte in ah tuni-in Jesu hanga i hihna, i sepna, i bawlna khempeuh, i nekna, i dawnnate a etlawm hiam? Khuado nite ah zu ne namte, tapidaw zu ne namte sungah a kihel lo dingin Pasian nang thupha hong pia ta hen. Lungdam bawl nite ah zu ne namte ahi lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Pawi khawng a kikhuavalsak a, nungak tangval kilesak a, nupi papi kilesak a, a thang omte sungah a kihel lo dingin Pasian nang thupha hong pia ta hen. Pasian na itnate mangngilh a, Pasian thute kimangngilh bawl a, tuni bel i gualnop ni ding, tuni bel Pasian thu khasiate hemkhia mang. Kua le Reverend pa le a heh suak lua ahih cianga, zukhamte kitom vial ahih cianga, na hawl phot vo, ka Reverend ang khai phot vang ei. Ka Reverend khai phot ning ci e. Zukhamte tawh kilai ding. Ni mawk a ve. Kikhai thei dan hi maw. Reverend khawng khai phot, zite tawh kitawng ci maw. A om dan hi le kilawm maw tawh. Reverend khawng pianthakna khawng khai phot. Hei, ka pianthakna khai khin ing ei. Kei zong pek khat ci dan khawng ci kha lo ding. Amen. Sen kum thak hong tungto lai ding. Sen kum thak pen amau a ding kum thak ei a ding a pen zukham pawi suak ta e. Biakham pawi suak zenzen e. Ni nih ni thum nasep kikhak ahih ciangin tua hun sung pen zu ne pikpek in inn sungah lum dildel maw. Zenzen lai zang. Thu um mite pen tu lai in ah ka i kihei kik kei leh turning point khat i bawl kei leh thei nawn lo ding hi. Amen. Kihei kik ding ci sin ua leh. Amen. I nekna, i dawnna, i hihna khempeuh ah Jesu thupitsakna tawh gamtang thei ni. Amen. Niten puansilhna silh a le zong ahi ciang khawng khat in kizem lel in. Uangsan luat na mel bang mang liang zah dong ding in, na pasal nangawn in, na pa nangawn in hong thei nawn lo zah dong ding, kipua se ken. Pawlkhatte tua dan a kipua, hi le la e, hi, a mit khawng bang, a mit bang kising thei lo hi za zen. Tua bang liangliang kul kei, khedap bang sang lua kisa, tansa bang tai dektak za zen. Pai ka u, pai ka u. Kul kei tua za liang, a yang na siam a lo na bul khedap tul sang na bul bel mawhna hi kei zenzen maw. A yang uangsan ken a ci kai ve, halleluiah. Kikhuavalsak ken, amen. Kilesak se ken, amen. Bang pawi, bang pawi na bawl zongin Jesu tua munah nang liansak in. Zukham lam a om leh lampih kha ken. Zukham awng a om leh otpih kha ken. Amen. A awng om leh ki-awng kha thei hi. I kianga te khawng in thanga hong awng gawp in a, hong hih gawpte ahi zong kipa tua dektak thei hi. Maw. Tua hi cianga tua bangin na hih zanzan kei un. Hong zui sin vua le. Kei pen bang ni bang ni hi ta leh, Jesu pen zani, tuni, a tawntungin a kibang ngitnget ahih mah bangin ka Topa phawk kawmsa in ka nikten ka puansilh dan, ka kizep dan, Pasian tawh a etlawm ding, ka nekna ka dawnnate Pasian deihdan ahi dingin ka ki-ap tangtang ding hi. Tua dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen.